Gwe rotate your phone.
Wel, bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi'r Oedfa yma yng Capel y Priordy yng Caerfyrddin. Diolch I chi am ymuno ni. Mae'n dawel iawn y bore yma, yn wahanol iawn i'r hyn yr yw hi fel arfer y fwrdd I Sul. Fel arfer mae'r lle yn fwrlwm o fywyd. Ond oherwydd yr amgylchiadau presennol gyda'r hen coronavirus yma, wrth gwrs I ni wedi cael ein hatal rhag dod yn hyd fel cynulleidfa I addoli yn y capel, ond dydy hynny ddim yn golygu nad ydyn ni'n medru addoli. Bod drws y capel ar gau, mae'r eglwys yn sicr ar agor o hyd, ac I ni'n ddiolchgar iawn am y cyfryngau modern yma sydd gyda ni sydd yn caniatáu I ni gynnal Oedfa fel hyn. Felly, croeso cynnes iawn I chi, a diolch I chi am ymuno ni. Mae'n sul arbennig iawn heddi, wrth gwrs, mae'n sul y Mamau, sul arbennig iawn yn y calendar eglwysig. A chyn bod fi'n mynd mlaen, a rhag I fi anghofio, I ni'n ddiolchgar iawn I gwmni recordio sain am rhoi caniatâd I ni ddefnyddio'r gerddoriaeth ar gyfer yr Oedfa hon heddi. Diolch yn fawr iawn I chi am eich caredigrwydd. Cyn bod ni'n nodi sul y Mamau, mae cytun eglwysi yng Nghymru wedi'n hannog ni gyd fel eglwysi I nodi'r diwrnod hwn heddi, y diwrnod o weddio a gweithredu dros y feirws a pawb sydd wedi cael ei effeithio gan y coronavirus. Ac felly, gan bod i'n sul y Mamau, wi am ofyn un o famau'r eglwys I delith I ddarllen ac i'n harwen I mewn gweddi arbennig, a ma hon yn weddi arbennig, mae undeb yr annibynwyr Cymraeg wedi llunio'r weddi yma ar ein cyfer ni. Felly, gadewch I ni weddio ac fe fydd delith yn ein harwen ni. Dduw iechyd a gobaith. Yn Iesu Grist yr wyt ti wedi addo cwrdd â ni yng nghanol ein pryderon a'n poenau. Edrych arno mewn trigaredd wrth I ni wynebu bygythiad coronavirus. Gweddïwn dros bawb sydd wedi ei heffeithio gan y feirws. I'r rhai sydd wedi ei heintio, rho nerth i'w ymladd a bydded iddynt adennill cryfder ac iechyd. I'r teuluodd sy'n gofidio am ddioddefwyr, rho gysur a gobaith. I'r rhai sy'n fregus neu sy'n teimlo mewn perygl, tawelau hofn a'u pryder. Gweddïwn dros bob un sy'n gweithio I ddelio â'r feirws a'i effeithiau. Diolchwn am feddygon, nyrsys, gofalwyr a gweithwyr iechyd ac am ei gofal a'i tosturi. Cadw hwy'n ddiogel ac yn iach. Diolchwn am wyddonwyr ac ymchwilwyr meddygol a phob un sy'n gweithio'n ddyfal I ddarganfod brechlyn I atal y feirws. Goleuau meddyliau a rho iddynt y doethineb a'r ddealltwriaeth I lwyddo. Gweddïwn dros ein harweinwr a rhai sydd yn ei cynghori, bydded iddynt weithredu'n ddoeth lles pawb, a rhoi i'r gwasanaeth iechyd yr adnoddau a'r cyllid angenrheidiol I sicrhau'r gofal gorau a hyrwyddo gwellhad llwyr a buan. Ar yr adeg hon o ansicrwydd a chonsern byd-eang, boed i'th ysbryd yn helpu ni I gyd I ddangos ein gorau ac nid ein gweithaf. Gwared ni o bob hunanoldeb, o orymateb ac o godi bwganod. Iachar ofn sydd mor aml yn rhwystro cenedloedd rhag gweithio â'i gilydd ac sy'n atal cymdogion rhag helpu ei gilydd. Gwna ni'n ymwybodol o'n dibyniaeth arna ti ac ar ein gilydd, a'r nerth a ddaw o fod yn un corff yno ti. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, yr un a aeth o amgylch yn iachau pob afiechyd a llesgedd, yr un sydd trwy ei gleisiau yn dwyn iachad i'r byd. Amen.
Pam i'n neilltuo un sul y flwyddyn ym mis Mawrth yn sul y fam tybed? Pam sul y fam? Pam ddim diwrnod y fam? Tebyg yr hyn yr ydyn ni'n darllen yr ambell i garden Saesneg, Mother's Day. Sul y fam yw hi heddi, ac nid diwrnod y fam. Sul sydd yn cwympo yn ystod y 20 diwrnod yn arwen i fyny at y Pasg. Tymor yr ydyn ni'n ei alw yn dymor grawys. Ond beth yw ystyr sul y fam? Wel, yn draddodiadol, mi roedd y sul hwn yn sul pan y bydde bechgyn a merched yn dychwelyd adref o'i gwaith. Rhai ohonyn nhw bosib blynydde nôl yn gwasanaethu ar ffermydd neu mewn tai bonedd, ac ar y sul hwn bydden nhw'n cael dychwelyd adre i dreulio'r diwrnod gyda'i teuluoedd. Ac yn arbennig felly diwrnod gyda'i mam, ac fe fydden nhw wedyn yn casglu rhyw flodau gwyllt yn y perthi wrth nhw gerdded adre ac yn cyflwyno wedyn y blodau hynny iddi mam. Mae'n sul hefyd i gofio am yr eglwys, bod yr eglwys fel mam i ni hefyd, bod yr eglwys yn ein meithri ni yn union fel mae mam yn meithri i phrentyn. Ond beth yw ystyr y sul hwn i ni heddi? Nawr, ymhlith y cyfeiriadau sydd gyda ni yn Llenyddiaeth Cymru at fam, fe gofiwn ni bod Waldo, wrth ddweud am ei rieni yn un o'i gerddi mwyaf adnabyddus y tangnefeddwyr, pa beth heno ei hystad, heno pan fo'r byd yn fflam. Mae gwirionedd gyda'n had, mae myddeiant gyda mam. Gwyn ei byd yr oes a'i clyw, dangnefeddwyr blant i ddiw. Ac fe ganodd y diweddar W. Rhys Nicholas yn hyfryd am ei fam hefyd. Bu fyw'n dda, bu fyw'n ddiwyd, a lle bu hon, mae gwell byd. A phwy ohono ni nad yw yn ddistaw bach efallai wedi llunio cerdd yn ei galon neu yn ei chalon, i'r un anmagodd yn ei bron, ac ansiglodd yn ein cryd. Ac felly ar sul y fam heddi fyddwn ni'n dathlu ychydig bach yn wahanol i'r arfer. Wrth gwrs, prin yw'r cyfle a gawn ni heddi oherwydd y coronavirus yma i fynd allan i gyniawau ac i fwynhau yng nghwmni'n mamau. Eraill ohono ni wedyn yn dathlu sul y fam am y tro cynta, heb ein mamau, ond yr atgofion ohonyn nhw'n felys iawn ac yn sicr yn atgofion y dylsen ni i trysori. Mewn un man yr Hen Testament mae Duw yn ei gyffelybu hun i fam, a mae e'n dweud, fel y cysurir plentyn gan ei fam, bydda fi yn eich cysuro chi hefyd, geiriau mas o lyfr y proffwyd Eseia yw'r eini. Ac mewn man arall fe gawn ni bortread lliwgar iawn o'r wraig neu'r fam rinweddol sy'n fwy gwerthfawr na gemau. Y mae'n sylwi'n fanwl ar yr hyn sy'n digwydd i'w theulu ac nid yw'n bwyta bara sigurdod. Y mae ei phlant yn tyfu ac yn ei bendithio a bydd ei gŵr yn ei chanmol. A phan drown ni wedyn at y Testament Newydd, i ni'n cael ein cyflwyno i'r wir fam fedrus anrinweddol, sef Mair, mam yr arglwydd Iesu. Mam yr ydyn ni'n edrych arni yn y traddodiad gorllewinol fel patrwm i bob mam ac yn fodel mamolaeth. Nawr, mae'n wir nad i ni, Brotestanied, dydy ni ddim yn addoli Mair. Smo ni chwaith yn galw arni ddi yn ein gweddiau, ond i ni yn ei anrhydeddu hi, oherwydd trwyddi hi y daeth diwdod mewn baban un byd. Wrth i Elizabeth dimloi baban yn llamu yn y groth pan gyfarchwyd i gan Mair ar ei hymweliad â thu Sacharias. Llefodd Elizabeth y llais uchel, bendigedig o'i tŷ ymlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth y groth. Llef y bu Mair ymateb iddi ar gân yn ei hemyn o fawl, y mae fe enaid y mawrygu'r arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. So ni'n gwybod lot am Mair mewn gwirionedd, ond ar bwys yr hyn yr ydyn ni yn gwybod amdani. Fedrwn ni ddim llai na gweld ynddi yn un peth i hyfuddod, a pheth arall i gostyngeidrwydd. Gadewch i ni feddwl am ei hyfuddod yn gyntaf. Pan ddwedwyd wrthi gan yr angel y byddai'n esgor ar fab, ac nid ar unrhyw fab, mab y goruchaf, fe'i cythryblwyd drwyddi. Ac na ddeallodd Mair yn iawn beth yn union oedd ystyr y cyfarchiad hwnnw, fe ddywedodd Mair fel hyn, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Hynny yw, fe i fydd haodd Mair
nad oedd hi'n deall yn iawn. Ac ond yw dyna yw ffydd. Cymryd Duw ar ei air ac i fyddhau iddo fe. Ac o ganlyniad i'w hyfuddod, fe ddaeth Mair i'w hydnabod fel yr Efa newydd. Chi'n cofio hanes yr hen Efa? Anifuddod oedd yn perthyn iddi hi, ynddo fe? Anifuddod oedd y delw ar weithredoedd yr hen Efa. Mi roedd y demtasiwn i fod fel Duw yn ormod iddi wrth sefyll, ac fe gymrodd i'r ffrwyth y pren a'i fwyta a'i rhoi i'w gŵr hefyd. Ac fe dalwyd pris mawr am hynny wrth gwrs. Ond yn ei fuddod Mair, yr Efa newydd, fe ddaeth gobaith newydd i fyd trallodus oherwydd trwyddi hi fe aned Iesu Grist, ceidwad a fyddai'n gwaredu ei bobl. Anifuddod oedd yn perthyn i'r hen Efa, i fuddod sydd yn perthyn i Mair, yr Efa newydd. A chi'n cofio mae'r golwg olaf a gawn ni ar Mair yw wrth droed y groes, yn gweld i mab yn dioddef a marw, ond fe gadwodd hi'r cyfan yn ddiogel yn ei chalon. Mewn ymateb i waith Iesu yn bwrw cithrel allan o ddyn myd, fe'i cyfarchwyd yn emosiynol iawn gan wraig o'r dyrfan do. Gwyn ei byd y groth a'r gariodd a'r bronau a signaist, ond meddai Iesu wrth i na meddai fe, na. Gwyn ei byd yr rhai sy'n clywed gair Duw, ac yn ei gadw hefyd. Cyfrinach gwynfydedd Mair oedd iddi glywed ac i fyddhau a chadw'r gair. Dyna'i hyfuddod i felly. Ond peth arall i ni'n cysylltu â Mair mam Iesu yw i gostyneiddrwydd i hefyd. A nech chi beth pwysig iddo fe yw bod yn ostyngiedig. Mae'r sawl sy'n cadw gair Duw yn ifydd, fel y bu Mair, ond mae'r sawl sydd yn ifydd i fod yn ostengedig hefyd. Yn ei hemyn, i ni'n clywed Mair yn myrygu Duw am iddo ystyried i dystadledd, ystyried i gweiledd. Hynny yw, bod yr ysbryd wedi disgyn arni hi yn ei hisel radd. Disgynodd yr ysbryd lle roedd dynoliaeth wanaf mewn gwirionedd, croth di-fywyd. Ond allan o'r cnawd hwnnw, ganed un sy'n fywyd ac yn llawenydd i'r byd. A dyma chi beth pwysig i gofio wy'n credu, hynny yw, smo Duw yn dewis i bobl yn ôl unrhyw allu neu gymhwyster yn ddyn nhw hunain. Smo Duw yn dewis i bobl oherwydd i statws yn y gymdeithas, oherwydd i cyfoeth, oherwydd i cymwysterau addysgol. Nid dyna beth mae Duw yn gwneud. Mae Duw yn dewis i bobl nid oherwydd yr hyn ydyn nhw, ond oherwydd yr hyn y gall ei wneud ohonyn nhw. Allan o ddeiar a flinaidd a gwadd, y creodd Duw nefoedd a deiar. Fe drodd Duw y chaos yn gosmos. Fe rhoiodd Duw drefen ar yr anhrefn, neu rhoi mewn geiriau eraill. Allan o ddim y creodd Duw y byd. Ac oni bai y byddwn ni'n bydd Duw ddim yn gallu creu dim ohono ni. Trwy Mair y ganed bywyd Iesu, Duw oedd awdur i fywyd. O'r ysbryd glân y deilliodd y hyn a genhedlwyd y Mair, Duw gymerodd y cam gynta. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul a lloer a ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig eog ddyn. Ac fel y daeth bywyd Iesu trwy Mair, ond o Dduw, felly hefyd creadigaeth Duw yw'n bywydau ni bob yr un ohono ni. Felly, gai ofyn y cwestiwn i chi to. Beth yw ystyr Sul y Mamau ni heddi felly? Oed yw e'n gyfle i roi teyrnged yn unig i'n mamau? Os dyna yw'n hymateb ni, fe allwn ni'n rhwydd dreulio oriau'r Sul arbennig hwnnw yn rhywle arall, yn hytrach nac mewn addoliad. Ond i'r addolwr, y mae'r Sul arbennig hwn wrth i ddathlu, yn gyfle i gydnabod mae rhodd Duw yw pob bywyd, mae rhodd Duw yw mamolaeth, ac mae oddi wrth Dduw y daw pob peth. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn.
O Ddiw ein tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Diolchwn i ti am bob dylanwad da a fi arno ni yn ein bywyd. O bob dylanwad, diolch y bore yma am ddylanwad mamau da. Am ei cariad, am ei harweiniad, am ei habedd dros ei plant, am ei cyfarwyddyd a'i cyngor. Diolch i ti am Mair, mam Iesu, ac am werthfawrogiad Iesu o gariad i fam, a iawydd i ofalu amdani. Ond diolch o Dduw bod y gariad di yn fwy hyd yn oed na chariad mam. Helpa ni y pasg hwn i godi'n llygaid oddi ar bethau'r byd, i weld y gariad di yng nghrhoes Calfaria. Gwrando'n gweddi o dad. Aros gyda ni weddill y diwrnod hwn heddi, pa le bynnag y byddwn ni, a gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod yr oedfa hon y bore yma. Cadwch yn ddiogel, cadwch yn saff, a chadwch yn iach. Tan y sul nesaf, pob bendith, a da bo i chi gyd.